Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle slime'ı göstereceğim arkadaşlar. Daha yeni aldım. Hemen video çekmek istiyorum sizinle. Gördüğünüz gibi slime'ım. Şimdi ben açıyorum. Bakın. Bak. Nasıl değil, çok değişik kokuyor ya. Oynanıyor gibi. Neyse. Kankasına çıkarttım. Çıkıyor mu acaba? Şimdi hazır aldığımda çıtlamıyor da. Çıtlıyor da. Biraz zor. Evet. Direkt kokuyor yani. Bir de buz gibi. Yani o kadar soğuk ki. Hem sert hem soğuk. Oynayamıyorum. Biraz da uğraşacağım ya. Ancak. Hadi. Şu hamurcu böyle esner mi? Sese bak. Bak. Dur. Ses geliyor size. Dur. Bir de ben bunu balonla şişiriyorum. Hadi. Kamerayı uzat. Şimdi ben hemen bunu biber getirip şişireceğim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. 3, 2, 1. Getirdim arkadaşlar, bakın. Şimdi şişireceğim. Dur. Şuraya bir denk getirirsem. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Açılırsa tabii. Kesin şişmez çünkü. Çok bayağı bir sert çünkü. Çok sert. Basıyoruz. Hadi bassana. Evet arkadaşlar, şu şekilde getiriyoruz. Şişleniyor. Çok zor. Şişlemiyorum. Çok sert ya, bu nasıl bir sert? Anlatıyor yani. Aynı da kendi kendine geldi. Böyle. Bakın. Ben bir daha deneyeceğim. Balon slime şimdi. Aynen. İnşallah olur. Hadi. Şimdi sürüyor. Böyle. Kesin şişmeyecek. Ben çok iyi biliyorum çünkü. Ay. Onu. Şişmedi. Ay, şimdi ben uğraşamam ya. Neyse arkadaşlar, ben hemen slime'ım olunca. Evet, yine bir daha silmeye deniyorum. Bu işten yırtılıyor direkt. Bakın. Arkadaşlar. Bakın. Niye ben de bilmiyorum. Şu parçası. Bu ne ya, böyle slime görmedim hayatımda.
Ah. Dur kaptayım bir tane. Evet. Oh. O kadar zor ki esnetmek. Anda yırtıldı. Yırtıldı bile. Neyse içine koyayım. Da. Kabuğun içine koyuyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.